Hi, si Pina. Dadang. Happy birthday. Parehas ng edad. Ako 75 atong February 11. Hope a best wishes and more birthdays to come. And God bless to all your family circle. Hello Malalang, happy birthday. Kanang wala dyan, kanang line of 7 kapin na gid. 7 kapin sino? 75. 75. Gwapa lang gyapon kung Malalang nga buutan. Pinangga kay ko anak niya po sa una. Ako na siya maninang. Nya kanang ang iyang pagka maayo wa yung mulubad mo gyapon. Buutan jud siya. Way kausaban. Gwapa lang gyapon natud karon. Buutan labi na sa mga anak nga kanang mga puros mga maayo. Karon dagko na nagminyo na mabutan liwat din ninyong duha ni Papa Joe, ninyong duha Malalang. Nya, mao na lang to, happy birthday Mama Malalang, happy birthday. God bless. Tagaan kag tas kinabuhi. Good health. Happy birthday, tita. Tita na, nilang pa. Thank you so much sa lahat na ginatag mo sa akin. Mga support mo sa amo. Since birthday dad, naku kayong salamat. Tita wish ko nga katalog ka pa si Mayong Lawas. More birthday to celebrate. Happy birthday, tita. We wish you. Tita lang. Happy birthday. Birthday mo. Hinahinay lang sa pagkaon sa Hello, Lalang. Happy birthday. Happy birthday, Auntie Lalang. May you have good health and more blessings to come. God bless. God bless you, Lalang. Hello, Lai! Happy birthday! 75 na day ka? Mura pa lagi, 55 pa. Bitaw. Enjoy your big day. I know you deserve it because you're a blessed and fulfilled mother. Hope to see you soon. I miss you now. Happy birthday lang. Happy 75th birthday. May you have many more birthdays to come. Amping permi and God bless you. Ang ako lang ang iyon mo kung pwede ka magpadala diri og tuba. Kaya walay tuba diri parang madugangan ang akong dugo. God bless you all. Okay, we still have some more video messages right here. Just wait for a while. And then katong mga nahuman na dinner, nga ganahan pa mo mag-simang gina, may napatay na kang mga makaon diha sa duyo, okay? Just feel free to grab some snacks. Si Ate. Hello, tita. Happy birthday. Si Ate Bibi. Happy birthday. Happy birthday. Ate Lia. Birthday. Tita lang. Likod ka po mo lawas. Naana sila sa Bukas, Mindanao. Si John, tita. John, happy birthday, tita. Si Ari, si Anak, Amore. Si Akar, lagi mo. Ako. Si Rubik, ako po. Si Rubik, ako rin mo, tita. Happy birthday. Happy birthday na. Bye.
Happy birthday to my amazing. May this special day will bring you all the happiness and blessings you desire. Happy birthday to my sister. Thank you very much. Love you and God bless. Alright! Sobrang buwan. Maganda man ni Zani. Daghang salamat din, Jo.